the Lord. Sureti keda meda cuva sobu na masu. Kidavaka tiko na noda Kalou, Kalou na Yalo Tabu. Tamai keimami, na neimami Kalou. Tamai Jisu Karisito, neimami iVakabula. Kalou na Yalo Tabu, vu ni ka dina, Kalou yalo savasava. Keimami kidavaki kemuni tiko ena mataka edaidai ena yalo e vakavinavinaka. Yalo e vakarokorokotaka tiko na Kalou na nomuni lewa ki na neimami bula. Ni sa mai solia kina vakaoti na neimami bula. Na yago i keimami, na loma i keimami, na yalo i keimami. Semata na yalololomuni vata kei keimami, Turaga. Rawa ni keimami na qaravi kemuni tiko ga vakayalo ka vakadina. Io, me na laveti duadua ga kina na yaca ni Luvemuni o Jisu Karisito, na neimami iVakabula. O, haleluya, vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Tamai keimami, na neimami Kalou, Tamai Jisu Karisito, na neimami iVakabula. Kemuni na Alifa kei na Omeka, kei na itekivu, na kena itinitini. Kemuni na Rosi ni Saroni, na viavia ni buca, na kalokalo ivolasiga serautu. Kemuni na iyaloyalo ni vatu levu, na vanua ni veivakayacotaki. Kemuni na Kalou kaukauwa. Kalou ni bula ga vakakemuni. Keimami tacaka vei kemuni na Kalou ena mataka nikua, dua na mataka ni siga vinaka. Mataka ni siga ni qaqa. Keimami vakadinadinataka tiko na Kalou na veika levu ni mai vakayacora vei keimami. Na delana mai Kalivari. Ni mai mate ena vuku ni neimami bula me keimami rawata na bula vei kemuni. Ni mai tucake tale ena ikatolu ni siga. Keimami vakadinadinataka tiko na mataka nikua na yalo ni veivakatucaketaki. Keimami sa mai kidavaka tiko, keimami vakavinavinakataka. Sa vakadua ni laivi keimami dua na gauna. Vinaka saka vakalevu na nomuni kauwaitaki keimami tiko na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni karona tiko na neimami bula. Rawa ni keimami na vakayacora tiko na lomamuni e vuravura. Ka sa vakayacori tiko mai lomalagi. Sa mai vakatabui kina, Turaga, na sota oqo. Vakatabui kina vei kemuni na aua vinaka oqo, keimami veiwasei tiko kina na nomuni vosa. Ena yaca ni Tamana, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Vakarokorokotaki duadua ga na yacamuni Jisu. Ena aua vinaka oqo, ni na laveti, ni na vosa vinakataki duadua ga. Sa sureti kemuni kina na Kalou ni dolava tiko na matai keimami, keimami raici kemuni. Daliga i keimami, keimami rogoci kemuni. Neimami bula me na vakilai kemuni ena siga vinaka nikua, vakadinadinataka nomuni cakacaka mana veivakurabuitaki. Vinaka saka vakalevu na yalo vakadua era na vakarorogo mai. Na yalo ko ni sa vakarautaka tu me ra ciqoma na nomuni vosa. Tamaqu, me na dua na siga vinaka, dua na siga talei, dua na itekitekivu vou tale ni dua na itosotoso vou, ni lakolako vou. Laveti duadua ga kina na yaca ni Luvemuni o Jisu Karisito. Vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu na nodra bula era sa qai vakarorogo vakadua mai. Vinaka vakalevu na nodra bula era sasaga tiko me ra kilai kemuni, Turaga. Ni ra rogoca na domomuni ena siga vinaka nikua. Ka na nomuni vosa sa rawa na vakarorogo ena vakabauta. Sa rawa na vakabauta ena vakarorogo. Ena vakarorogo ga ena dina ni vosa. Solia na yalo ni vakarorogo ni talairawarawa, Turaga. Keimami na rogoca rawa kina na domomuni ka vakayacora sara na lomamuni. Me vaka na ka ko ni gadreva vei keimami. Ena iotioti ni gauna oqo, ni vosa mai neimami Kalou, keimami gadrevi kemuni. Gadreva na kaukauwa, cakacaka mana, veivakurabuitaki ni ligamuni kaukauwa kei na nomuni vosa. Sureti na Yalomuni na Yalo Tabu ni curuma na neimami bula yadua sara. Dua na veiwasei vinaka, dua na veirogorogoci vinaka, dua na veitalanoa vinaka. Keimami na veiwaseitaka tiko ena itukutuku vinaka ni Luvemuni o Jisu Karisito. Keimami qai cuva masu, vakalesuya ga me nomuni na vakarokoroko ena aua vinaka oqo. Vakamasu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Amen and amen. Praise the Lord. Au rokova tiko na Kalou, vakavinavinakataka tiko na nona loloma. Au vakadinadinataka ni sega ni ka wale na noda mai sota. Dou mai sota tiko ena gaunisala ga e vakatara tu na Kalou. Sa marautaki kemuni yadua sara, au kidavaki kemuni. Duidui ni vanua ni tiko kina mai na vualiku, mai na sauca, na sasa vakara. Sa i vuravura cava ni na rogoca rawa tale kina itukutuku oqo. Ka marautaki. Au marau vakalevu, marautaka na Kalou. Dua na siga ni tucake tale. Eda Siga Tabu vata kina, eda marautaka vata na qaqa sa mai vakayacora na noda Kalou. Saga na mate, saga na ibulubulu me vesuki koya, me tauri koya sobu. Sega ni kila tu o rau mate kei bulubulu. Na itekitekivu ni bula vakayalo na mate, na bulu. Vakavinavinaka vakalevu. E fail kina na tevoro baleta ni vanua sa nanuma o koya ni cava kina, tou tekivu kina na siga vinaka nikua. Vakavinavinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu sara na noqu masu me na kalougata na veivanua duidui ni veiqaravi, vanua ni sota, ni vakarorogo tiko mai kina. Au sivi iratou na tiko mai valagi, tou dau sega ni calata. Vuqa na gauna na vakarorogo tiko mai. Mai Niusiladi, Okaladi, kemudou na qase dou tiko mai kina, vinaka sara vakalevu na vakarorogo tiko mai, nomudou dui matavuvale. Na mai Amerika, sega ni dau guileca vakadua Sea, na Radini. Vinaka vakalevu nomudou veimasulaki. Nomuni kauwai tiko mai ena vuku ni cakacaka sa vakayacori tiko i Viti. Vinaka tale ga i Northern Ireland, tiko mai kina matavuvale. Nau, qase, dou na solisoli, vinaka vakalevu sara na dou sema tiko mai. Vinaka vakalevu mai talatala tiko mai Afghanistan. Vinaka vakalevu na matavuvale tukutuku levu, vinaka vakalevu na veimasulaki. Sa matata tiko e vuqa na ka sa vakayacori tiko. Au gadreva ga me gauna vinaka oqo e vakatara tu na Kalou. Meda mai sota kina, meda mai rogoca rawa kina na itukutuku ni nona veivakatucaketaki na Kalou. Sa yaga me sa tucake o koya, e dodonu me sa tucake taucoko tale ga. Au vakavinavinaka kina vakalevu. Sa sureta tiko na nona vakacegu, sureta tiko na marau, kalougata. Me nomuni yadua sara tiko. Tini vula na vei iratou tale ga na matavuvale, wekadatou na CRC, tiko mai Suva, mai Nasinu, mai Nakasi. Au vakavinavinaka vakalevu sara na vuvale na Bethel, na valenilotu tiko na italatala qase. Maca kei Rich, vinaka vakalevu sara. Na veinanumi tiko mai na masu, vinaka vakalevu na levu vakabauti, na levu tokoni. Dou masulaka tiko mai na ilakolako vinaka qo. Kau rokova tiko na nona veivakarautaki na Kalou ena siga vinaka nikua. Na noqu masu me na kalougata vakalevu sara na ministry. Veivanua taucoko e Viti dou vakaitavi tu kina, veiyasai vuravura. Au sivi na kena tukuni tiko na tukutuku vinaka na nona veivakabulai na noda Kalou ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na kemudou na tiko mai Canada, kemudou na veitamani tiko mai England, Lote kei na nomuni matavuvale, Tia kei na nomuni matavuvale mai Canada, vinaka vakalevu sara na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na bula na nodratou bula na gone tukana vakataki Angie, vinaka vakalevu na dau raica ni drau ciqoma tiko mai na itukutuku e ka vakau tiko yani. Au marautaka tiko vakalevu na veisemati. Semati keda vata tiko na Kalou ena siga vinaka nikua. Ratou mai na Australia, na brother Ben, kei ira kece na vakarorogo tiko mai kina, vinaka vakalevu sara. Ei, Marshall. Tamai Wena vata kei brother Vilkesa, Qase Freddy, nomuni matavuvale, vinaka vakalevu sara na veimasulaki. Vinaka vakalevu na kauwai tiko mai ena vuku ni cakacaka sa vakayacori tiko na noda vanua e Viti. Noqu masu me na vakalougatataki kemudou na Kalou, kalougata vakalevu na veiqaravi. Au sivi na kena tukuni tiko na itukutuku vinaka na noda Turaga o Jisu Karisito. Na itukutuku e gadreva taucoko na daliga tu qo me ra rogoca ena gauna dredre eda lako curuma tiko ena siga vinaka nikua. Vakavinavinaka vakalevu sara. Nikua sega soti ni rawarawa baleta ni sa dua tani na gauna da tiko kina. Na ka sega ni dau yaco tu i vuravura sa yacovi kedatou sara tu ga ya na vanua e dua tani kina na siga ni tucake nikua. Baleta na siga ni tucake qo e sotava sara tu ga na dredre, dua na mate levu tara tu na noda vanua. Tarai vuravura tu. Na cagilaba sa qai da lako sivita. E levu na nuiqawaqawa, levu na rere. Vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Tu i matada na digidigi. Digitaka na rere se digitaka mo vakabauta. Vosa ni yalayala ni Kalou vei iko. Vakabauta na ka mai vakayacora na Kalou ni siga nikua. Siga ni noda tucake. Siga meda vakadinadinataka kina na nona loloma ni sega vakadua ni laivi keda. Na vuna sa kauti vei keda na loloma, ko na loloma sega ni veivakaduiduitaki. Na loloma ya sa vakatau tu ga nomu ciqoma. Na loloma qo kevaka o na sega ni ciqoma, na sega tale ga ni nomu. Ia o sa ciqoma, sa na nomu. Ia kakua ni o kerei iko, ko lomalomaruataka. Na loloma qo sa mai soli tiko. Sega ni kila na yabaki mai qo a cava na kauta mai. Ia yabaki mada ga qo sa veivakadeitaki iko. Sa dodonu mo ciqoma. Kevaka o lomaleqa tiko, kevaka o rere tiko, dua na itukutuku e tukuna vei iko. De dua na ka o vakabibitaka tiko. De mamada vei iko na Kalou, bibi tiko vei iko dua na ka o leqataka tiko i vuravura. Ya na vuna nomu lomaleqa, wari, rere. Ko veivakadeitaki iko na. Yalovinaka sara, nomu digidigi. Sa digitaka na Kalou. Sa digitaka mo vakabauta na Kalou. Ena sega ni lako mai vei iko na yalo ni rere. Baleta na ka na nona vosa, sa sega ni lako mai vua na Kalou na yalo ni rere. Na yalo ga ni qaqa, na yalo loloma kei na yalo matua. Au sa veivakadeitaki iko nikua. Ni o sa biuta i liu na Kalou, ena sega vei iko ni o lomaleqa. Baleta o kila tiko ni Kalou ga ena qarava kece vei iko na ka taucoko. Ni o sa lomaleqa, kena ibalebale you putting other things first than God. Kevaka o biuta i liu na Kalou, na lomaleqa e sega, baleta o kila na Kalou ena qaravi iko, ena totaki iko, na Kalou kaukauwa qo. Kau vinakata meu vakadeitaki iko kina. Se dua na iyaloyalo ni nomu lomaleqa tiko baleta ni lack of faith, lailai nomu vakabauta. Praise the Lord. Vei keda na Kalou, kena ibalebale vavinakataka. Kena ibalebale sereka vavinaka na nomu rai, na ka o raica. Sereka vavinaka na ka o raica, baleta nomu sa sereka kina na matamu. Na matamu e vakasucuma vei iko na imagination, nomu vakanananu. Na gauna sa sereki kina nomu rai, na matamu, sa qai sereki nomu vakanananu, ena tubu cake kina nomu vakabauta. Kena ibalebale o sa sega ni vakabauta raica. O sa vakabauta dua na ka e vakanuinuitaki. Na ka e vosa kina vei iko na Kalou, iko vakabauta, baleta ni o kila ni dina na vosa ni Kalou. Dina ni o se bera ni raica na kena ivakavakatukana. Ia o sa na vakadinadinataka tu ga. Baleta ni vakabauta sa vakayacori dua na ka e vakanuinuitaki. Kau gadreva kina vei iko, sureta lesu tale mai vei iko na lewe ni vakabauta. Me rawa ni lako laivi kina vei iko na wari. Sega ni macala cava o leqataka tu. Leqataka beka na dua na ka na nomu cakacaka. Leqataka tu beka na mate e lako tu mai qo. E vukei keda na Kalou. Se leqataka na nomu boso, leqataka na vanua ni sa sega mai na ka, sa lailai mai na veiwekani, sa ra yawaki iko taucoko na wekamu. E so na ka vinakata meu vakadeitaki iko nikua. Sa vinakata mo lako laivi mai na yalo ni rere. Ia, e nomu na digidigi. Ko ni digitaka na rere, digitaka na Kalou. Ena siga vinaka nikua. Au vakavinavinaka kina vakalevu, da sa mai se bera wiliki tu na noda lesoni, liga noqu vakavinavinaka. Au via vosa ga vei keda ena vuku ni gauna da lako curuma tu nikua. Me kua ni vakataotaki iko e dua na ka. Na Kalou e lomani iko, na Kalou e kauwaitaki iko, na Kalou e via vakadeitaki iko. Ena siga vinaka nikua. Au siviti mai na sa vuqa na Siga Tabu ni tucake, eda sa lako donumaka mai, sa da lako sivita. Au sega ni kila sa dua na veisau vei iko se sega. Ia na vanua mo da na raica tiko Baleta na siga ni tucake tale sa baci yacova nikua. Vakavinavinakataka ni vakalesui tu vei keda so na kena vakananumi me da rawa ni dua tale noda starting point, dua tale na itekitekivu vou. Praise the Lord. Na Kalou sa cakava taucoko na ka dodonu me vakayacora. Sa vakawale ga keda me da mai kau lesu tale tu me da rawa ni dua na vanua da tekivu tale kina, baleta ni vuqa na ka da vakacalakataka. Dua na so na ka da cakava, da sega ni vakayacora vakavinaka sara tu na ka dodonu me caka. Kau vakavinavinakataka ni Kalou oqo na Kalou dau solia vei keda na second chances. Soli tale tu vei kedatou nikua dua tale na gauna me da rawa ni lesu tale mai kina se dua na itekitekivu vou. Dua na itekitekivu vou sa mai vakatara tale tu na Kalou ena siga vinaka nikua. Kau sa via vakadeitaki keda tiko me vaka na nona vosa. Vosa ni Kalou o Jisu, sa lako mai na Luve ni tamata me vakasaqara ka vakabula na ka sa yali. Vakavinavinaka vakalevu oqo dua na gaunisala ni nona vaqara na Kalou. Vakalesui tale tu mai vei keda so na gauna vata oqo me da rawa ni vinaka toka me da lesu tale vua ni da sa vakabauti koya, da sa digitaki koya, da sa ciqomi koya. E vinaka toka me da vakalesui keda tale me da cakava sara ga na ka e vinakata o koya ena siga vinaka nikua. Ena gauna dredre, gauna drakidrakita da donumaka, na Kalou via raica na matamu ni o dredre, ni o marau. Sa raica tiko o koya na bibi ni colacola, sa raica tiko o koya na cumuaqara, na levu ni vanua ni vaqara kina. Da lomaleqataka qo, da lomaleqataka ya. Tara loma mada nikua, dua na siga ni qaqa nikua, mo smile mada ga kina. Marautaki koya, dua na ka bibi, dua na ka kaukaua tiko na smile, mo dredre. Na yagomu e vakila sara ga na marau, kila bale, e operate tale vakavinaka, e cakacaka tale vakavinaka na veitiki ni yagomu taucoko ni o marau. E tovolea mo rarawa, ni o rarawa. Praise the Lord. O rarawa kena ibalebale na matetaka kece ga e lako mai e tarai iko. E vukei keda na Kalou ni siga nikua. Sega ni vinakata me tarai iko na veimate e lako tu mai iko. Vinakata mo marau. Vinakata mo vakila na vinaka ni toso tou lako tu kina. Na vinaka ni nona veiqaravi na Kalou. Tukuna na vosa ni Kalou, o koya sa lotu sa sinai ena marau kei na Yalo Tabu. Ni o lotu, qo dua na ka me marau, Yalo Tabu. Kevaka e yali tiko, ia sega ni macala, qo dua na icegu taro na mataqali lotu vakacava o cakava tiko. Ni vosoti au, sa gadrevi meu vakadeitaki iko tiko ni siga vinaka nikua. Ni vinakata na Kalou me da bula. Ni vinakata na Kalou me da kila na vanua tou lako tu kina. E vakamatatataki tu vei kedatou na sa viavia 34 na yabaki na kena kunekunetaki na ilakolako oqo. Vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Vakavinavinaka vei iko ni o taura matua tiko mai. Vakadeitaki iko tiko na ilakolako oqo. So sa qai tekivu beka ga na yabaki sa oti, so na yabaki 10 sa oti, yabaki 5 sa oti, se gauna cava o tekivu kina. Au vakavinavinakataka ni nomu maroroya tiko mai, nomu masulaka tiko mai, nomu tokona tiko mai, nomu wasea tiko ga na itukutuku ni veisereki. E sa kauti keda vatavata tiko mai kina na Kalou. Da vakabauta tiko na ivunau ni veisereki, na vunau e uasivi duadua, me vaka tukuna vei keda na Jemesa wase 1 tikina 25. Levu na vunau e tu, na vunau e uasivi, na vunau ni veisereki. Kau sa vakabibitaka kina vei keda nikua, o sereki iko tiko vinaka, baleta e levu na lako mai era vaqara tu na itukutuku ni veisereki. Ia au kerei iko ni o sa rogoca nikua, sa vaka tiko i loma ni lakolako tou lako tiko kina, na ka vuni ni bula ni yalo savasava, nomu sereki iko vakavinaka. Ena kena ka vuni, kevaka o vinakata mo rawata na bula ni yalo savasava, sereki iko vinaka vua na Kalou. Na Kalou, baleta iko sega ni cakava na veisereki, na Yalo Tabu ni Kalou na cakava. O iko, tu na nona vosa, kevaka dou sa yalodina, kevaka dou sa vakatusa, sa yalodina ka yalododonu o koya me bokoca na nomudou ivalavala ca, ka vakasavasavataki kemudou mai na veika kece ga sa sega ni dodonu. Kau sa via vakadeitaki iko kina siga vinaka nikua. Yalovinaka sara. Tiko na itavi mo vakayacora, mo ni bula kina, ra ni bula tale ga kina na wekamu. Ka 34 na yabaki. Na cava, sa rawa na bula ni yalo savasava? Se o sa saga tiko kina, se o sa vakila ni sa so na ka sa taluva tani, bolei iko tiko na vosa ni. Sa baci dua tale na siga ni tucake nikua. Praise the Lord. Sa vinakati mo tucake vaka kina ena siga vinaka nikua. Hallelujah. Na dua na ka bibi tale ga meu tukuna vei iko, na vei keda yadua sara nikua, na bibi ni sota oqo, au dua na ka noqu vakavinavinakataka na Kalou. Rawa ni da veirogoci tiko na siga levu nikua me da kila kina na bibi ni veika sa mai yaco. Na bibi ni nomu kila na inaki ni gauna oqo. Na bibi ni nomu kila na inaki ni nomu kacivi, nomu digitaki. Praise the Lord. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Sa yaga me matata sara tu ga vei keda na veika kece ya. Ni ka kece mai vakayacora o Jisu, sega tale ni baleti dua, baleti iko. Baleti iko sara ga. Nona vu ni mai mate o Jisu. Nona mai vakararawataki. Nona mai kana kuita. Nona vakasewasewani. Dara na sala wavakavotona. Sotava na dredre gauna e colata mai kina na kauveilatai. Kasiviti, warolaki. Mate, bulu sara. Baleti iko. Au na sega ni dusia tale e dua, baleti iko, baleti au. Daru sega ni vakayacora na ka e vinakata o koya me daru vakayacora. Ni tiko ga na bula ni talaidredre. Vinakata o koya me rawa ni da sereki mai kina na bula ni talaidredre, me da rawata na bula. Ni da vakadinadinataka tiko ni talairawarawa. Na vosa ni Kalou, ko vinakata na Kalou me da na bula rawa kina ena iotioti ni gauna. Ena gauna vata oqo na yabaki sa oti, e dua na itukutuku au wasea tiko kina. Sa digitaki ena Vakatakila wase 1 me ka tikina e 6. Sa digitaki, ni sa qisi keda na Kalou me da tui ka bete vua na Kalou. Na bale na Kalou vinakata mo vakadinadinataka ni tui e tiko vua na authority. E tiko na kena isulu, e tiko na kena mama, e tiko na kena isala, e tiko na veika e vinakata na Kalou mo ni o vakadinadinataka na itutu vakatui o kacivi kina ena siga nikua. Ke sa tui o koya tiko vei iko, na dra tale ga ni tui ya sa solia vei iko. Na DNA ni tui ya sa tiko tale ga vei iko nikua. Ka vakavinavinaka kina ena siga Vakaraubuka na gauna e mate kina o Jisu. Vakavinavinaka vua na turaga ni valu ya ko sa mate tu o Jisu, sa mai musu na yavana. Me sa musuki mai na yavadrau na lewe rua baleta ni rau sa bera ni mate. Sa mai laurai o Jisu, sa tukuni mai o koya sa mate tu, sa qai suaki ga na saresare. Vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Via tukuna tu vei keda na itukutuku qaqa. Na mate e vakasucumi kina dua na bula vou. Na mate e vakasucumi kina na yago i Karisito, o iko vata kei au. Ena itukutuku gadrevi me tukuni, kevaka e sega na mate, ena sega ni rawa ni tucake na yago i Turaga. Sa ka bibi kina vei kedaru nikua me daru na vakadinadinataka, daru na sotava na dredre, na rarawa, baleta na vinakati na yago oqo me mate, me rawa ni tucake kina na yago ni Turaga o Jisu Karisito ena siga vinaka nikua. Kena ibalebale sa tucake o koya, o koya na tui, sa soli vei iko na kena isala. Ia, sa tiko vei iko na kena isala. Gauna vata oqo na yabaki sa oti, au kerei keda tiko kina, kakua ni luvata na nomu isala. Aleluya. E tukutuku lako tu na yabaki sa oti. Ni o sa qase, ni o sa leva ga, sa luva nomu isala. Na isala vakatui a soli vei iko. Baleta sega ni bula nei Jisu qori. Qori na bula mai vuravura. Ke o sa sega ni ciqoma na kemu meca, sega ni ciqoma na watimu, iko tale ga sa luvata tu nomu isala. Tokara tiko nomu isala. Do not lose your crown. Yalo vinaka sara. Sala qori sa waraka tu na ilakolako vakaturaga ni o maroroya. Sa tiko vei iko o koya. Baleta ni na lesu mai o Jisu, na lesuvi koya mai ni o maroroi koya tiko. Sa masu kina vei iko ni siga vinaka nikua. E gadrevi iko tiko na Kalou, e vakasaqarai iko tiko mai na Kalou ni siga vinaka nikua. Vukei keda na Kalou ena siga vinaka edaidai. Yaco mai qo sa, au kerea meu na wilika rawa mada na noda lesoni, sa dede tiko na vakamacala, sa dede tiko na veiwasei. Praise the Lord. Au gadreva nikua me dua na siga ni noda veiwasei me matata sara ga vei keda na ka taucoko. Kau vakabauta tiko na siga ni, na weekend qo, na Easter, na siga ni mate, na siga ni tucake tale. Sa dua na gauna vinaka ni noda tekivu tale. Sega ni rawa ni o baki saka tiko, o vakadavodavo tiko mai, ko vakawelewele tu ga mai, ni ko sa vinakati mo mai tucake. Sa vinakati mo mai vakayacora na ka e vinakati. Me rawa ni o bula kina o iko. Me rawa ni marautaka na Kalou na ka e tiko vei iko. Me rawa ni o bula kina o iko, era bula tale ga na wekamu. Vei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Aleluya. Au kila ni vica na macawa vula sa oti, au kila ni sa macawa na isala qori se coba tiko ga, sa lutu, sa luva. Aleluya. Au nuitaka ni na sega ni qai luva tale, sa na gadrevi vakacoba rawa vakavinaka tiko me dei tiko vei iko na nomu itutu. Na isala sa soli vei keda na ivakaruru ni ulumudou na bula. Tukuna vei Efeso wase 6. Aleluya. Me bale na ka kece me o cakava me yaco kina na bula. Me dua na ka e cecere vei iko na bula ga. Na bula, na bula. Sega ni ka ni dua tale na inaki cala, me rawa ga na bula. Me da vakabulai. Me da rawa ni qarava rawa na Kalou ena siga vinaka nikua. E vukei keda na Kalou ena siga vinaka nidai. Da vou na wilika vei keda na lesoni na Maciu wase 28, na tikina e 6 kei na 7. Tukuna vei keda na vosa ni Kalou. Sa sega eke ko koya, sa tucake tale. Me vaka na nona vosa. Drau lako mai, mo drau raica na yasana ka koto kina na Turaga. Ia drau lako kusarawa, ka tukuna vei ira na nona tisaipeli ni sa tucake tale mai na mate ko koya. Ka kila, sa liutaki kemudou ki Kalili. Dou na raici koya kina. Kila, au sa tukuna vei kemudrau. Vei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Levu na gauna da vaqara cala na vanua e, levu na ka da vaqara cala. Na vanua vaqara tu kina e sega kina na Kalou. Baleta o koya sega ni dua na ka tu i vuravura oqo e vesuki koya. O koya e lewai vuravura. Tukuna o koya na itutu ni yavaqu o vuravura. Noqu itikotiko vakaturaga o lomalagi, na itutu ni yavaqu o vuravura. Kevaka o vaqarai koya e dua na ka tu i vuravura, nanuma tiko o koya sa tucake rawa o koya. Na ka nanuma na tamata, na ka nanuma na tevoro, ni na tao o koya na ibulubulu. Ia o koya tucake mai kina. Na ka iko nanuma tiko ni na sega ni rawa, o koya rawata. Ena itukutuku vinaka au via na gadreva meu tukuna vei keda. Levu na ka da sasaga. Sa nanuma sa vaka tu na ibulubulu sa sega ni rawa. Sa dede mai. Sa oca mai. Sa sasaga mai niu se gone se yacova tu niu sa sega ni rawa. E vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Au via vakadeitaki koya, via vakadeitaki keda nikua, siga nikua, o koya e rawata vei keda. A vinakata wale ga me matata ga vei keda na inaki kei na bibi ni ka e kacivi keda tiko kina o koya, kei na nomu true identity in Christ. Ena gaunisala ga o na rawa ni rawata kina ko na veivakarautaki levu. Baleta o koya sa na ka kece me cakava sa cakava rawa. Nomu vakabulai, ke o sega ni kila tu ni sa wali rawa na ivalavala ca, sa tiko na iwali ni ivalavala ca. Sa qarava rawa o koya ena 2000 vakacaca na yabaki sa oti. Kila na cava? O tevoro ga e qito wale tiko na vakanananu. Mo kua kina ni kila, mo kua ni vakabauta. Na ka kece sa caka rawa. Nikua sa bai lako mai dua na kena ivakananumi. Da mai tucake tale kina. Qo na siga ni marau. Me da vakadeitaki keda, keda dau lecava tu na veigauna sa oti. Qo sa kena gauna me da vakabauta, me da marautaka tiko na nona loloma levu vei keda ena siga vinaka nikua. Kena ibalebale, e kauta tiko mai vei keda na digidigi na veigauna taucoko. A cava o digitaka? O digitaka ga na bula makawa ya, se o sa digitaka mo vakabauta na Kalou? O digitaka tu ga na mosi ya, se o vakabauta ni o, mo digitaka ni o sa vakabauta ni sa na mosi ya sa mai colata oti o Jisu. Delana mai Kalivari. Na digidigi, na veigauna kece e soli tiko vei keda na digidigi ena veigauna kece. Kau sa via vakadeitaki iko kina nikua ena nona vosa. Tukuna vosa ni sa tucake. Ka tukuna vei ira na nona tisaipeli ni sa tucake tale mai na mate ko koya. E wale ga na itukutuku. Sa tu cake mai na ka nanumi ni sega ni rawa, na mate nanumi vuravura, na mate, tu na mate. Ui, ui. Sega ni rawa, vaka da rerevaka tu. Eda sega ni kila tu, ya sara na itekitekivu. Mo kila tiko ni sa basika na mate, sa rawa na tu cake tale. E sega ni cavacava ni bula na mate. Koya na itekitekivu ni nomu bula vakayalo. Mai mate o Jisu me rawa ni tu cake kina, me rawa ni tu cake kina na Yalo Tabu ni Kalou me mai vakatucaketaki Karisito vei iko. Ko sa vakavinavinaka vakalevu ena siga vinaka nikua. Eda mai donumaka tale tu nikua e dua na itukutuku. Ko sa sega ni tu, sa tu cake. Na vanua oqo na tradition, se na valavala ni noda bula makawa, se na noda qaravi Kalou makawa, o io, da lako ni lotu, lesu mai, da lako, lesu mai. Sa vinakati me yaco dua na veisau. Sa vinakati me basika na, me da lai lotu, me da raica na vakacegu, na marau. Me da bula, ni da lesu mai vaqo, da vakila e dua na tubu cake. Da vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Ka ni rarawa ni levu so na gauna na lailai na ka kauta ni ka lai lesu mai sa qai dua tani tale na itukutuku kauta mai. Sa sega ni tukutuku ni marau ni vakacegu, sa itukutuku ni mosi. Da vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Baleti cei? Baleti au ga niu sega ni ciqoma, niu sega ni cakava na ka dodonu meu cakava. Praise the Lord. Nanuma tiko na itukutuku dou wasea vakavuku tiko na yabaki qo. Vakatekivu wase 2. A sa kauta na tamata na Kalou ka vakatikora na were ko Iteni. Me wereca, me vakatawana. E a dua na itukutuku e sa kacivaki vakavuku tiko vei kedatou na loma ni yabaki qo. Me matata vei iko na vanua taucoko e biuti iko kina na Kalou. E solia vata kei na kena inaki. Na vanua sa biuti iko kina, sa solia vei iko na kena inaki. Me cava? Wereca, vakatawana. E ga na inaki. Kena ibalebale na nomu purpose, se na purpose, se na inaki, na nomu inaki sa automatic, your mission. Mo sasagataki iko mo cakava. Na ka sara e vinakati mo cakava, mo rawa ni rawata kina nomu vision, na bula ni yalo savasava. Automatic sara tu ga. Sa nomu inaki ya, ya sara ga mo sasagataki iko, sereki iko. Cakava sara kina, cakava, sereki iko. Work it. Praise the Lord. Biuta tani, biuta tani, sereka, sereka, sereka. Kakua ni maroroi so na bula sega ni dodonu me tiko. Biuta na cava? Biuta qori na vale ni Yalo Tabu. Praise the Lord. Dou sega beka ni, matai ni Korinica wase 6 tikina 19. Dou sega beka ni kila ni dou sa vale ni Yalo Tabu. Vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Vinaka tiko mo vakamarautaka na Kalou. Ia na vakarau ni vakamarautaka na Kalou, ni vakadinadinataka ni nona vale qori. Sega ni maroroya kina so na ka sega ni dodonu mo maroroya. Baleta na ivi. Yalo vinaka sara. Qo na sega ni tu cake tale. Ke o maroroya tiko so na bula ma sega ni maroroya Jisu, sega ni maroroya na Yalo Tabu, kena ibalebale iko davo tiko, sega ni tu cake rawa. Ni ko sa sega ni tu cake, keimami sa tu cake, keimami na sereka, o iko sa na qai dodo tu. E vukei keda na Kalou, sega ni vinakata mo dodo tiko, vinakata mo tu cake. Mo na vakadinadinataka tale ga na veisereki ni Kalou na Yalo Tabu ena nomu bula ena siga vinaka nikua. Tu na agilosi vei rau na marama qo. Ia drau lako kusarawa ka tukuna vei ira na tisaipeli ni sa tu cake tale mai na mate ko koya. Sa vinakati mo kua tale ni qai vakawelewele. Sa rogoca rawa na itukutuku ni tu cake, lai tukuna yani, tukuna yani. Praise the Lord. A basika tu na dredre mai vale, o koya sa tu cake tale. Sa via vosavosa vale o ta, sa tu cake tale. Sa via rubu vale o na, sa tu cake tale o koya. Au sega ni via raici koya ni tiko, e sega, e sega i keri o koya. Ko sa tu cake. E vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Sa yaga me matata vei keda na ilakolako tou lako tu kina, na ilakolako ni bula ni yalo savasava. Bula ni yalo savasava e gadrevi. E sega ni gadrevi wale ga, it's a command. Aleluya. Na imatai ni Pita wase 1 tikina e 15 kei na 16. E vakamatatataka tu vei keda na itukutuku ya. Aleluya. It's a command. It's a requirement. Ena vei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Ote 1:15 kei na 16. Kaya vei keda na nona vosa: Ia ni sa yalo savasava ko koya sa kacivi kemudou, dou yalo savasava tale ga ko i kemudou ena ivalavala kece ga. Ni sa volai, dou yalo savasava, ni sa savasava, niu sa yalo savasava ko i au. Ena vei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Na bula ya e gadrevi vei keda. Efeso wase 1 tikina e 4: Ni sa digitaki keda e liu ko koya ni bera ni tauyavutaki ko vuravura, meda yalo savasava, meda kakua ni cala e matana ena loloma. E vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni solia na vision ni lakolako oqo na Kalou, na Yalo Tabu. E kauta mai kina ni o koya gadreva ga na bula ni yalo savasava. E vakavinavinaka vakalevu niu lewena tiko dua na ilakolako na kena mataniwai. E gadrevi ga kina na bula ni yalo savasava. Sega ni cakacaka rawarawa. Sega ni rawa ni da vulica. E rawa ni vulica, ia ena vakaiyalayala ga. Ena vinakati mo vakasotomi, mo lewena na kena matanitu. Ena vei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Ena vuna tukuni kina vei Nikotimo, dua na vuniwai ni iVola Tabu. E dua e kila vakamatata na iVola Tabu, e tukuni vua o Jisu, kakua ni kurabui, tukuna vei iko, dodonu mo sucu tale. Kevaka o sega ni sucu na wai kei na Yalo Tabu, sega ni curuma rawa na matanitu ni Kalou. Ena vei keda na Kalou ena siga vinaka nikua, meda na vakasucumi. Kena ibalebale, sega ni ka ni vosavosa ga, meda talairawarawa ena gaunisala. Da vakamalumalumutaki keda, da sereki keda vavinaka, da talairawarawa meda papitaisotaki, meda vakasucumi ena isucusucu na kete ni Kalou. A vakasucumi tale kina o Jisu ena siga vinaka nikua. Au vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni da mai veiwasei tiko kina ena ka bibi ni bula ni yalo savasava. E rawata ga na Yalo Tabu. Sega ni rawata na nomu kaukaua vakatamata. Sa rawa ni o vakaveiwekanitaka na yalomu kei na Yalo Tabu, sa na qai rawa. Intimate relationship with the Holy Spirit. Na yalomu. Sa qai rawa ni kunekunetaki kina na itovo ni Kalou, na bula ni yalo savasava. Kauta mai na vosa ni Kalou na seed, qo qai mai kunekunetaki kina na bula vakalou, na bula ni yalo savasava. Ko tua da buli mai kina vakatekivu, ko tou na master plan mai na ivakatekivu ya, tou ia tou bulia na tamata me ucui kedatou ka itovo vata kei kedatou. Na itovo na bula ni yalo savasava. Itovo ni Kalou. Tou vinaka ni o iko na, o maroroya tu na itukutuku qo, o iko na kena vo ni mataqali Juta. O sa tei sobu, o qai vuataka na vua e vinakati. Kevaka o na sega ni mate, sega ni tei, sega ni mate, sega tale ni rawa ni o vua. Vei keda kina na Kalou ena siga vinaka nikua. E kauwaitaka tu na bula na Kalou, dodonu mo mate rawa. Sa na qai rawa ni o vuataka na bula e vinakati. Na bula ni yalo savasava. Kena ibalebale, deny yourself. E yago qo me mate. E vei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Ke na sega ni mate, iko na sega ni rawa ni bulataka na bula e vinakati. Aleluya. Kena ibalebale dua qai viriki iko mai na vatu se vosataki iko mai, iko sa sega ni vakila tu se cava. Sa mate. Ke o se bula tiko, sega, cau lesu tale tu na vatu ya. E vei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Sega ni vinakata me ciqoma, na soli vei iko ni o sa mate, o na ciqoma kece ga na ka caka vei iko. Baleta ni o sa sega tu ni vakila. Sa sega tu ni, sa sega, sa dua tani na vanua sa tu kina. Ka sa ka bibi kina vei keda ena bibi ni mate. Baleta e levu na ka, e levu na lutu qo da se bula vinaka tu ga. Vosa mai, vosa yani, cudru mai, cudru yani. Praise the Lord. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni rawa ni wasea tiko qo me da kina na, aleluya. Me da kila tiko ni kauwaitaka tiko na noda bula na Kalou ena iotioti ni gauna oqo. Aleluya. Au vakatoka tiko oqo dua na gauna, gauna ni tekivu tale. E gauna ni tucake. Gauna vinakata na Kalou me da kila kina. Mada tani ka me da kila, me da kila sara mada ga o keda na cava na ka bibi duadua noda bula, e? The most important thing in your life. A cava sara mada na ka bibi duadua nomu bula? Praise the Lord. Vaka au se kila, au na tukuna vei iko. Roma. Roma wase 8 tikina e 29. Roma Joeli 10:29. Roti au. Kaya vei keda na vosa ni Kalou. Ia ko ira kece sa kilai ira e liu ko koya, sa lesi ira e liu me ra tautauvata kei na Luvena, me ulumatua kina ko koya vei ira na tacina e lewe vuqa. A? Ia na ka bibi me matata vei keda. Ko sa vakila ni lesi iko, kacivi iko mai o koya. O koya e lesi ni ka wale, e kacivi iko, e lesi iko mai mo tautauvata kei koya. Praise the Lord. Ia na ka bibi. Ia kena ibalebale ko cakava tu so na bula, so na bula sega ni tautauvata kei koya, iko sa lako calata sara tu ga na ka e vinakati. Ia na vanua ko tukuna ko, solia vei kemudou na ivakarau mo dou qai vakadadamuria na mawe ni yavaqu. Kena ibalebale na ka kece sa mai vakadavarau tu ko, sega ni vakacalaka. E vinakata meda ucui koya ka itovo vata kei koya. Ena itovo vakalou na bula ni yalo savasava. Me vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Aleluya. Au rokova tu na Kalou, iko vakadua sega ni kila tiko, nomu tiko iko a buli mo tautauvata kei na Kalou. E na vanua tu kina na vosa ni Kalou, dou sa sega beka ni kila ni dou sa Kalou. Dou sa ucui koya na tamamudou. Baleta gona ya ni o buli mai mo tautauvata kei koya. Ia o koya sega ni rere, o koya sega ni taqaya, o koya sega ni kakase, o koya sega ni veisisivi, o koya sega ni veiciqomi, o koya sega ni lasu, o koya sega ni butako, o koya sega ni dautagane, o koya sega ni dauyalewa, o koya sega ni cakava oqo, o koya sega ni cakava. Me vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Kau sa gadreva kina. O koya na reki, na vakacegu, na vosota vakadede, na yalomalua, na yalomalumalumu. Me vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua, na reki. Ena ka e tu vua. Kau vinakata o koya mo bulataka iko na bula sara ga. Ena bula ya sa rawa ga ena vuku ni nomudrau veiwekani vata kei koya. Ena mo talairawarawa tiko ena bula ni yalo savasava. Na bula ni yalo savasava, mo rawa ni sereki iko vakavinaka. Me rawa ni lako kina na Yalo Tabu ni Kalou me vakamautaka na yalomu. Praise the Lord. Kevaka o sureta tiko na Yalo Tabu, o sa sega ni rawa ni vosota rawa kina na kemu meca, o sa cata tiko ga na wekamu, vosota sara. E tukuni mai na koro, e ge yagomu na qaravi Kalou. E ge yagomu na kerekere. Na vukei Sa vinakati mo bula. Sereka, vakadinadinataka ni sega ni dodonu me tiko vei iko na bula qori. Sereka tani me rawa ni cakacaka na Yalo Tabu ni Kalou. Me vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Kalou e tiko vata kei keda. Kauwaitaki iko, e vakasaqarai iko tiko mai. Sega ni oca na vakasaqarai iko, ko nanuma ni oca, sega, ko sega ni oca. Koya na vakasaqarai iko. E ka ni rawa ni so sara ga tiko ga i loma ni valenilotu era yali tiko ga i loma. Ena vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Au sega ni vinakata me dua o iko ya. Kila ni sa tiko i loma. Me matata vei iko ni o sega ni yali, o cakava tiko na ka e dodonu mo cakava. So era tiko mai tuba era yali tiko, era sega ni laurai tiko mai. E so tiko mai tuba era cakava tiko mai na ka e dodonu me caka, era masu tiko, era lolo, era lomani ira tiko na meca, era lomani ira dravudravua, era lomana qo, era solia qo, solia ya. E vukei keda na Kalou ena siga vinaka, e so, e levu vuqa tale ga vei keda tu i loma sega ni rawa ni cakava rawa na veika era vakayacora tu mai tuba. Sa ka bibi tiko me vakarokorokotaki tiko na Kalou ena noda bula. A mita na inaki bibi na noda buli. Meda talairawarawa na veika vinakata o koya. Da raica, da vakatawa, meda samaka tiko na lomada. Kua ni tiko kina dua na bula sega ni vakarokorokotaki na Kalou. Na qai samaka na yasada. Baleta na bula ni yalo savasava e cakacaka i loma, e cakacaka tale ga i tuba. Sega ni rawa ni tukuni ni bula ni yalo savasava, o qai sega ni vinakati nomudrau veiwekani vakaveiwatini, sega ni vinakati nomudrau bula vakamatavuvale. Ena vanua e vinakati kina vei keda meda bulataka sara tu ga. E bula ni yalo savasava, e bula mai loma qai bula i sau. Aleluya. Ke se bera ni ciqoma na watimu, na wekamu, Ke so bera ni cakava rawa ke dua na ka, yalo vinaka sara, sa kena gauna qo, qo na siga ni tucake tale, tucake mai na, qori na lasu ni tevoro. Qori na lawaki ni tevoro. Qori na saga tiko ga me vakacala tiko na vakarau ni koya. Ia lotu tiko. Dua na ka na vunau, dua na ka na veimasulaki. E ka ni rarawa, iko sa sega ni ciqoma rawa tiko dua na dredre iko lako curuma. Sega ni ciqoma rawa tiko na mosi e caka vei iko. Kau sa ka bibi kina, bibi kina vei au meu tukuna vei keda. Da na tukutuku. Tukuna tiko na Lako Yani na kena dua na itukutuku vakadewataki tiko mai na, ni vosoti na Roma wase 10, tikina e 10. Sa vakadinata dua na tamata mai vu ni yalona, sa vakadonui kina. Sa vakatusa na gusuna me bula kina. Kena ibalebale e sega ni yawa vei iko na nomu vakabulai. E sega tale ga ni dua na cakacaka levu. Vakabauta, dinata ga e yalomu. Vakabauta wale ga, ya na cakacaka kina na Kalou. Oti ya o qai vosa. Na iyaragi levu tu ya qo na gusumu, o vakatusa tiko. Ni o vakatusa na bula, o na bula. Ni o vakatusa na mate, iko tale ga o na vakila na mate, na dredre. Kua. Wase 35, tikina e 15. E dua na itukutuku e tukuna tiko vei keda. Dou dui lesu mada na tamata yadua mai na nona valavala ca. Kena ibalebale, e dua na ka bibi e vinakata na Kalou na gauna qo sara, gauna sara qo. E vinakata mo tucake, ia lako tani mai na bula ca qori. Lako tani mai na sala ca qori. Vakabauta. Qo na gauna ni nomu tucake tale. Au gadreva meu wilika vakamatata vei keda na kena lesoni. Jeremaia kei na wase 35. Tikina beka 15. Na kena icegu i ra. Dou dui lesu mada na tamata yadua mai na nona sala ca. Ka dou ia mada me vinaka na nomudou ivalavala. Ni dou kakua ni muria na kalou tani me qaravi ira. Dou na qai tiko ga ena vanua kau sa solia vei kemudou kei ira. O, haleluya. Ya na ka da cakava, da lesu tale mai. Na kena vakaperitania e tukuna tiko, return now. Au nanuma sa dua na gauna au vakaitavi tiko kina, au a tara tu na kaloko, au vaka tiko. Return now. Now kena ibalebale, wilika sara na sekodi tiko kina, miniti tiko kina. A vica na kaloko, io, qo sara na kena gauna. Haleluya. Kua ni qai waraka tale me dua tale na gauna. Return now. Return mai, sega ni dou kua ni lesu wale ga mai vakasoqosoqo lotu. Na Kalou e vosa tiko, dou dui lesu mada mai. Dou dui lesu mada na tamata yadua. Na lesu qo, keda yadua sara ga. Kua ni vakararavi na lesu na ina mo bula kina iko ta. O iko mo lesu vua na Kalou. Baleta na Kalou na nomu itekivu. Na Kalou tale ga na nomu icavacava. Kevaka o vinakata mo rawata na bula tawamudu, mo lesu ga ena vanua na inaki taumada ni nomu buli. Mo itovo-taki koya ka mo ucui koya ena siga vinaka nikua. E vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Sa vinakati meda lesu. Ena digidigi sa tu vei keda nikua. Dou sega ni kataka tiko na bula, nodratou bula na veivugoni qo. Neomai, o Ruci, vata kei Oripa, na ivola nei Ruci. Ratou qo dau matanataka tiko vei keda na noda bula vakaisoqosoqo lotu. Keda na tiko i loma ni valenilotu, keda na tamata yadua da rogoca rawa tu nikua. E vei na vanua o tiko kina? Kena italanoa e matata vei keda, bibi mai Peceliema, o ratou na veitamani qo, Ilimeleki, Neomai vata kei rau na luvena tagane. Biubiu mai na vanua ni madrai. Praise the Lord. Ratou qai biuta tu na vanua ni madrai, balebale ni yaca qo Peceliema, House of Bread. Ratou qai biuta mai, ratou qai lako i Moapi. Hallelujah. O Moapi kena ibalebale, the land of nothing. E sega ni dua na ka e tu kina. Na Kalou a biuti iratou i Peceliema. Eratou qai digitaka ratou me ratou lako ina vanua sega kina, Sega kina na ka. Au vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Eso na digidigi tu vei keda, so na vakatulewa eda vakayacora na veisiga. Eda biuta na vanua dodonu meda tu kina, na vanua da vakalougatataki kina, se na vanua da kacivi kina, da qai lako tale so na vanua e sega ni dodonu meda tu kina. Niu sa lako, sa biuti ka, sa lako i Moapi. O Moapi mai, rau mada ga na kawa i Moapi, rau qo na kawa kei Loti. Vei rau na luvena yalewa. Dua vei rau na luvena yalewa basika kina na kawa i Moapi. Ena iyaloyalo ni bula ya e vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. E rauta me sega ni dua na ka e rawa tu ena vuku ni valavala ga ratou cakava tiko. Vuku ni veika ya, nona talaidredre vei Eparama, na veicoqai Eparama, nona digitaka ga na ka rawarawa, digitaka ga na vanua buca. E vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Digitaka tu ga na gaunisala rawarawa, ena vanua e lai basika sara kina na dredre ya. E sega ni kila tu ni daku ni rawarawa ya e ba tiko na dredre. Ia ni daku ni dredre qo e tiko kina na vinaka, na marau. Ka lako curuma tu nikua, vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Da na curumaka tu na gauna oqo e basika tu na dredre, e daku ni dredre qo tu kina dua na gauna vinaka e vakarautaka tu vei iko na Kalou ena siga vinaka nikua. Ena digidigi tu vei iko na veisiga. Ni o mai, sa digitaka ya. Yacana, balebale yacana o Marau. Sa lai yaco i kea, sa lai mate o Elimeleki na watina, mate rau na luvena tagane. Sa kina, au sa veisau na yacaqu me sa o Mara. Se o Rarawa. Ena vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Sa lai veisautaka na yacana o koya. Baleta o na digidigi tale. Ena vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Haleluya. Rau qai sa yaco na gauna sa raica o yau meu sa lesu tale. Nikua sara ga sa tukuna o koya, au sa lesu tale. Sa tukuna vei rau na vugona. Haleluya. Sa vakadeitaka, sa raica na nona kaloko ya. Return now. Sa tukuna o koya, au sa lesu tale. Dua vei rau sa vei rau sara o kemudrau, drau sa lesu tale vei ira na wekemudrau. A tukuna sara o Oripa, o koya sa ka ga sa qai yacova sa tu qo, a se tagi o Oripa, e reguci rau. Aleluya. E reguci rau, e tagi, e mositi koya, e lesu. Na vukei keda na Kalou. E so na yaloyalo e emotional tu na noda bula, e lewai keda tu na ka da lako curuma. Ba mosi dina vei rau na veitalatala, ia e lesu ga, e vukei keda na Kalou. E dua tani o Ruci, koya talei tiko na bula i Ruci ya. O koya sega. Tarai koya, isa koya sa vakadeitaka o koya na vanua sa rai kina. Na Kalou sa via vakalougatataki keda nikua. Na iyaloyalo ni siga nikua, siga ni tucake tale o Jisu, e mai soli kina vei iko na kaukauwa mo sa taura kina na ka dodonu me nomu. Ciqoma kina na ka ni veivakalougatataki. Ia na digidigi ya sa tu vei iko. Lesu tale ina vanua ni mosi, se o sa, ni o mai sa digitaka o koya me sa lesu ga ina vanua tu kina na madrai, na koro, na vanua ga a digitaka kina. Ia vakavinavinaka ni sa sema rawa mai o Ruci. Ko sa raica rawa tale ga na ka e raica tiko o Neemai. Ko vakavinavinaka kina vakalevu na siga vinaka nikua. Sa vakarau na nomu rawata na veika, na bula se na vakacegu na Kalou, sa vakatau tu na ka o raica. Na Iperiu wase 12 tukuna, dou vakaraici Jisu ga, ko sa tekivuna na sauma vei kemudou na nomudou vakabauta. E vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Tukuni vei Loti, Loti digitaka. Tu qori na buca, tu qori na uciwai o Joritani. Digitaka na vanua o via, praise the Lord. Sega ni daru na veileti tiko. Baleta kedaru veiwekani, tukuna o Eparama vua. Digitaka, daru sa wase ga na vanua. Digitaka, io, digitaka iko na vanua mo tu kina. Digitaka o koya. Au vinaka vakalevu ni o Eparama soli vua na Kalou na digidigi. E digitaka na Kalou vua na vanua me vakarautaka. Io, Loti koya digitaka ga koya. Na ka ga e maleka vua, na ka ga e totoka vua, na ka e rairai vinaka vua. Ia na Kalou e digitaka na Eparama. Tukuna vei keda na nona vosa na Vakatekivu beka wase 13 tikina e 15. Praise the Lord. Tukuna tiko na nona vosa. Hallelujah. Raica. Vanua ga e raica na matamu, na vanua sa soli vei iko vata kei ira na nomu kawa ka tawamudu. Aleluya. Tui Delana e raica kece na ka tu i ke, e bau raici Sotoma tale ga kei Komora. Bau raica na bucabuca koya a digitaka o Loti. Kena ibalebale e oka tiko na vanua kece e rai kina na matana. Kena ibalebale e lewa kece tu ga o Eparama na ka taucoko. Baleta sa soli vua. A na vuna ko lai vakabulai Loti mai kina na gauna sa ra valuti koya kina, sa ra kauti koya vakavesu. E lai valuti ira lesu mai, baleta ni sa soli tu vua na ka kece. Na vukei keda na Kalou ni siga vinaka nikua. Ia ka bibi na vanua e raica na matamu. Au kila e vei na vanua sa raica na matamu, e vei sara mada na vanua o via cava kina. Via rawata ga me rawa na bula i vuravura, me rawa ga nomu tou vuli na gone, me rawa ga na ka o rawata i vuravura. Se na vanua cava e rai kina na matamu. O yau, au gadreva me rawata na vanua yalataki, na bula tawamudu, na vanua sa vakarautaka na Kalou. Ena mataqu sa tiko kina me rawata na bula ni yalo savasava, na bula a digitaki au, kacivi au kina na Kalou me rawata. Ena vanua sa tiko kina na mataqu. Ia au vakabauta na vukei au na Kalou, na solia vei au na kena itukutuku, na solia vei au na kena yalo meu na tucake rawa kina na gauna dredre qo, meu na rawata na bula. Baleta ni na vanua sa rai tiko na mataqu. Au sega ni raica wale tiko ga, au sa vinakata meu raica sara. Au gadreva meu rawata na bula ni yalo savasava e kacivi au tiko kina na Kalou ena iotioti ni gauna qo. Na vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Ka ni sa vivia tiko na noda vakarorogo. Siga vinaka nikua, au sa dua na gauna itekitekivu tale qo. Aleluya. Kalou sa vinakata mo taukena, mo vakalougatataki. Ia ka bibi tiko matata vei kemuni siga vinaka nikua. Dua na gaunisala mo vakalougatataki kina. Ka bibi tiko mo, na vosa ni Kalou e kaya vei keda. Mo dou lomavata, mo dou domavata. Na Roma wase 15, 16. Mo dou lomavata, mo dou domavata, ni dou vakarokorokotaka na Kalou. E dua na ka bibi tiko mo rawata kina na veivakalougatataki qo. E tukuna kei vei keda na Same wase 133. E tukuna sara tiko na, e tukuna tiko, raica na kena yaga kei na kena mata vinaka. Mo ra tiko vakayalovata na veiwekani, na unity, na bula ni duavata. Ena kena totoka. E vaka na ilumu e mai na ulu i Eroni, ke tiriva sara na nona kumi. Se vaka tale na tegu mai Erimoni. E drodrovo sobu kece. Kena ibalebale, na bula ni unity. E kaya na vosa ni Kalou ni na vakarota na Kalou, ni na vosa na Kalou, na yaco na veivakalougatataki. Ni da duavata tiko. Ni da maroroya, sa da ka bibi kina vei keda me da maroroya tiko, o keda ga dua ga na yago. Kena ibalebale sega ni o ucu e vo, e tukuna o koya ni sega ni yaga o daliga. Praise the Lord. Sega ni tukuna o gusu ni sega ni yaga na yavana. Na yava. Kena ibalebale o keda na yago i Karisito. Sa ka bibi vei kina o iko vata kei au me daru maroroya. Daru tekivu tale qo me daru maroroya sara ga na yago ni Turaga. Na duavata ni yago ni Turaga. Na vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Kena ibalebale tukuni vakatara eso na ka me yaco na keda maliwa, me tawasei keda mai na noda na veilomani, na veivinakati. E vinakata o koya me da tukuna na Iperiu wase 12, 14. Dou segata mo dou veivinakati kei ira na tamata kece ga kei na yalo savasava. Sa sega ni dua ena raica na Turaga kevaka sa sega vua na ka qo. Kena ibalebale vinakata mo bula o iko, io segata mo veivinakati. Segata na bula ni veivinakati kei na yalo savasava. O na bula kina o iko. Ena bula tale ga na wekamu. Ena bula ni yalo savasava. Ni me cava? Ena bula ka tukuna vei keda na vosa ni Kalou. Na Maciu wase 5 tikina e 16. Me caudre vaka kina na nomudou rarama, me ra raica na tamata na nomudou ivalavala vinaka. Me ra na qai vakarokorokotaki kina na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Me vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Kena ibalebale e bula kina na wekada, bula kina o yau, bula kina o iko, daru cakava tiko. Ena marautaka tale ga na Kalou. Baleta ni ciqomi kina o koya. Tukuna vei keda na imatai ni Korinica wase 5. Wase 6, tikina e 19 kei na 20. E vakaevei, dou sa sega beka ni kila ni sa vale ni Yalo Tabu na yagomudou, o koya sa curumi kemudou, o koya dou sa rawata mai vua na Kalou, ni dou sa sega ni nomudou. Voli ena ivoli, o koya mo dou qai vakarokorokotaka na Kalou ena yagomudou. Me vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Kena ibalebale, ena vakarokorokotaki na Kalou. Na ka sara ga e vinakata tiko o koya, na inaki sara ga ni nomu bula iko me vakarokorokotaki na Kalou. Aleluya. Sa yaga kina vei keda me matata sara tu ga vei keda na ilawalawa tou lako tu kina. Sega ni rawa ni solia vei dua na nomu vakarokoroko, vakarokoroko. Na Kalou e vinakata me vakarokorokotaki o koya ena ka taucoko iko vakayacora tiko. Sega ni o yau, sega ni o iko, sega ni lotu, me vakarokorokotaki tiko ga na Kalou ena siga vinaka nikua. Me vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Tukuna na Same wase 86, tikina e 11: Mo ni vakaduataka na lomaqu me rerevaka na yacamuni. Levu na ka da rerevaka tu. Baleta gona ni rau veitalatala tu o loma kei yalo. Levu vei keda, o loma se kabi tu i yago, ya na vanua o rere tu kina. Na gagadre kece ga ni yagomu e lomamu tale tu ga kina. Talairawarawa tu na gagadre ni yago. Me vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Ena sega kina rawa, ena qai rawa ni vakaduataki na lomada baleta ni sa lesu tale ena vanua ga dodonu me sema kina. Me sema na lomamu vata kei na yalomu. Baleta rau oqo rau a ceguvi ga mai vei Atama na gauna a soli kina na icegu ni bula. Gauna lesu tale kina i kea, sa na qai rawa ni o rerevaka na Kalou. Ia kevaka se sema tu ga i vuravura, o na rerevaka tu ga na ka e lako tu mai vuravura. Veivakacalai, na mate, na cava sara, na ivalu, na ka kece o na rerevaka. Sega ni vinakata na Kalou mo rerevaka e dua na ka oqo. Tukuna o koya, ni vakaduataka na yaloqu meu rawa ni rerevaka kina na yacamuni. Kena ibalebale me sema lesu tale lomamu ki na yalomu. Kena ibalebale, ena bula ni seresere mo sereki iko kei na gagadre kei na itovo, lako tani mai na ivalavala ca, lako tani mai na gagadre ca kei vuravura. Sema lesu tale yalomu. Baleta na yago oqo, o koya sega ni vinakata me wilika na vosa ni Kalou. E sega, na yago oqo sega ni vinakata me masu. Baleta o koya sega ni sema, o koya e buli ga mai na qele. Ena vuna sega ni dau via masu kina, sega ni dau via lotu kina. Ia na lomamu kei na yalomu rau lako mai vua na Kalou. E tiko na kedrau sema kina, e kedrau kila tiko na ka me dodonu me rau cakava. Ia sa na ka bibi tiko ko lomamu ko tiko loma kora. O soul, rau tiko nomu itovo. Koya oqo, gauna vanua ga e vakabi kina o koya, e tale ga nomu. Ke sa vakabi yagomu, ia ko na qarava tu ga vakayago na Kalou, vakayago. Ia sa sereka na ka yago, sa vakabi na yalomu, iko sa na qarava vakayalo na Kalou. Ia na ka bibi sara ko tukuna o Jisu, Tamaqu e qara. Ira sa via lotu vua, e dodonu me ra lotu vakayalo ka vakaidina. Sa ka bibi kina vei keda nikua na iotioti ni gauna oqo, sa dodonu me da qarava vakayalo na Kalou. Sa sega ni qarava vakayalo na Kalou ke vakabibitaka tu ga na ka veika ni vuravura oqo. Ke o sa rerevaka tu ga na veika ni vuravura oqo. Na tukuna na Same 86, tikina e 11. Ni vakaduataka na yaloqu, na lomaqu, meu rawa ni rerevaka kina na yacamuni. Na vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Tou mai veiwasei tiko na siga, na tekitekivu vou sa tu tale e matadatou, na siga ni tucake tale. Aleluya. Sa ka bibi kina meda kila tiko ni na Kalou sa vinakata mo taura se mo possess and be blessed. E vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Taura, sa soli tu. Sega ga ni o iko tu mai. Iko sa rawa tale tu, qai waraka sara tu dua na gauna. Ko tale waraka, ka kece sa soli tu vei iko. A vo ga iko lako, possess. Ena ka e caka vei Josua. Josua, a soli tu vua o Jeriko, a soli tu vua o Kenani. Sega ni kena ibalebale ni lala o Kenani, tu na ivalu mo cakava. Ko na vinakata mo nuitaka tiko na Kalou. Vakabauta tiko na Kalou, ni o Kalou na valu tiko ena vukumu. Ke yali na Kalou, ke vakayacori tiko na ivalavala ca, o na druka. Se cava ga, veitalia ga o sa tu i kea, ke vinakati Kenani na bula ni talairawarawa, na bula ni vakarorogo. Baleta na lakolako vakayalo. Kenani kena ibalebale vakayalo. Na ilakolako vakayalo. Sa da lako tani mai na vanua liwa, sa da lako tani mai Ijipita. Sa tiko sara ga ina vanua ni bula vakayalo. Ia na sega ni rawa niu talaidredre tiko, qai tiko ga na vanua vakayalo. Talaidredre tiko i tuba. Na vanua ni bula vakayalo, vakayalo tiko ni loqi tabu. Tiko na outer court, ina tabernacle, tiko na outer court, sa qai tiko na holy place, sa qai tiko na holies of holies. Na tiko na kato ni Kalou. Ia na vanua ni bula vakayalo, ko na matai ni rumu ni ka i loma. Biuta na outer court, sa qai curu. Gauna sa vakamatei oti na cabocabo ni soro, ni vakamatei kina, cabori kina i madrali. Qai tiko na itobuai na lava. Sa lako oti na madrali qo, sa lako na lava, sa qai curu i loma. I loma ya na vanua ni bula vakayalo. Outer court qo. Qo na vanua ni cakacaka. I loma ya na vanua ni vakavinavinaka. Haleluya. O iko na waraka na Kalou i loma, sega ni waraka i tuba qo. O iko cakava ga qo, lade sara. Sa cakava i ke, sa lako na lava na ibulubuluwai, sa na iyaloyalo ni vosa ni Kalou, sa o na ilovi iko kina. Haleluya. Sa na qai lako na bula vakayalo. I loma ya na loqi tabu tiko na cabocabo ni soro ni na tepeli ni madrali dau raici vata kei na mataniciga e vitu, vata kei na cabocabo ni soro ni veika bula vinaka. Na vanua ni bula vakayalo ya. O rau qo, kedatou na Holiness Revival, o iko na tiko i ke, baleta me rawa ni buli kina vei iko na bula ni yalo savasava. Na vei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Bula ni yalo savasava na qai rawa ni rau sa operate qo na Yalo Tabu ni Kalou kei na vosa ni Kalou. Rau qo na rau kunekunetaka vei iko na bula vakalou. E levu sa vakamate tiko ga. Sega ni mate rawa tiko eso na ka, yalo vinaka sara me sa mate. Kevaka sega ni mate, io na sega ni rawa ni lako rawa na bula vakayalo. Baleta i loma ya, da gadreva tu na bula ni yalo savasava, na Yalo Tabu ni Kalou kei na vosa ni Kalou, rau na mai bulia vei iko na bula ni yalo savasava. Kauta mai vei iko na bula vakalou. Sa na qai cabocabo ni soro vinaka, boi vinaka ni bera ni o lako na Holies of Holies. Na masu ni tamata yalo savasava. Koya ko boi vinaka mai loma. Fellowship mai. Tukuna vei keda na vosa ni Kalou. Au na waraki iko mai keri ena dela ni cabocabo ni bulubulu ka veivosaki kei iko. Ena vanua e waraki keda tu kina na Kalou. Ena dela ni cabocabo ni bulubulu. Ena vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. E kauwaitaka tu na Kalou na nodatou bula. Na vanua ni fellowship ya vata kei na Kalou. Haleluya. Ni o sa na vanua ni bula vakayalo. Qo sa dodonu mo sa vakayalo tiko. Sa ka-39 na yabaki ni tou toso tiko mai. Sa bera ni tara rawa yalo vinaka sara, sa kena gauna qo. Cakacakataki iko. Cakacakataka, sereki iko vakavinaka. Work it. Take care of it. Kena ibalebale, ka kece me caka, kena ibalebale, sereka vakavinaka, kauta yani na Yalo Tabu ni Kalou kei na nona vosa, rau qo rau na maroroi iko. Baleta rau na bulia vei iko na buli yalo savasava, na buli yalo savasava, e sega ni dua na ka e tu i tuba qo e rawa ni vakacacana. Baleta ya na bula vakalou, na Kalou vakataki koya. Sa vakamamasu kina vei keda na siga vinaka nikua. Kila ni sa dede sara tiko na nodatou veitalanoa, na veiwasei. Au sa ka bibi kina vei au meu wasea tiko vei iko. Ka kece e cakava tu na Kalou, e se tiko na kena inaki. Kila tiko o koya na nodatou veimataka. Kila tiko o koya na gaunisala. E se vakatara tiko vei iko mo lako curuma. Mo rawa ni o voleka kina vua, mo rawa ni o vakasaqarai koya vagumatua ena iotioti ni gauna oqo. Au vakavinavinaka ni da yacova na siga ni tucake tale. Levu na ka dau vakasamataka e dua na itukutuku dau wasei vakavuqa tiko vei keda na Jeremaia 29 tikina 11. Niu sa kila na nanuma ni yaloqu ena vukumudou. Na nanuma mo dou vinaka ka sega ni ca. Ka meu solia tale ga vei kemudou na inuinui vinaka ena gauna e muri. Sa tu vata kei keda na inuinui vinaka nikua. Na Yalo Tabu ni Kalou ko kauta mai vei keda na bula vakalou, na bula vaKarisito. Ko kauti Jisu lesu tale mai vei iko, mai buli Jisu i lomamu. Kalatia wase 4 tikina e 19. Kemudou na gone lailai, koya kau sa taratara tale kina ena vukumudou, buli mada na Karisito ki na lomamudou. Na ka bibi tiko me kau tale mai o Jisu ki na lomada. Na vukei keda na Kalou, o mate o iko sa na qai rawa ni lako mai buli na Karisito. Se bula tu na nomu gagadre, bula tu na mavoa tu vei iko, so vakabula tiko, so na ka tu, ena sega ni mai buli rawa vei iko na Karisito. Yalovinaka sara. Sa balavu tiko mai na lako. Na Kalou sa vosa tiko vakamatata vei iko. Kakua ni vakaweleweletaka tu na vosa ni Kalou taucoko iko rogoca. Cakacakataki iko kina. Da vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Me tukuna tale ga vei keda na Kolosa wase 1 tikina e 26, 27. Na ka vuni oqo, na mystery, na ka vuni oqo na mystery. Mystery kena ibalebale dua na ka talei e vunitaki tu. Dua na ka vuni. Na ka vuni oqo a vunitaki vei ira na veitabatamata kei na veitabagauna. E mai vakaraitaki vei ira na nona tamata yalosavasava. Na kena vakaidina kei na kena talei ni ka vuni oqo, na Karisito kei na lomamudou. Kena nuitaki na kalougata. Sa vinakati me tou possess it. Taura nikua na ka ni veivakalougatataki. Da ciqoma na ka ni loloma e soli tu vei keda mai delana mai Kalivari. Na itukutuku bula, na itukutuku kaukauwa, na itukutuku qaqa. Nona mai vakadrukai o vuravura, vakadrukai o bulubulu, vakadrukai o mate ena vukuda. Meda vakabauta tiko ya, na ka kece sa caka oti meda rawa ni bula kina. Noda bula vinaka, noda kalougata, na bula vinaka noda matavuvale, bula vinaka na nomu cakacaka, bula na nomu bisinisi, bula na veiwekani, bula na vanua taucoko butuka, bula taucoko na vanua tara. Ni o vakabauta na ka taucoko sa mai vakayacora e delana mai Kalivari. Ya na loloma levu ni Kalou. Na sega ni dua vakuai kina, ni da vakabauta, eda na vakalougatataki vakaidina ena siga vinaka nikua. Kau sa veivakadeitaki, au sega ni kila na cava tarai iko tiko. Cava na dredre caka o curuma tiko. Rere beka, yaluma, nuiqawaqawa, vakila biliraki, sega ni ko sutu ni kauwaitaki. E ka ga au tukuna vei iko. Tukuna vei keda na Jeremaia wase 32 tikina e 27. Raica koi au ko Jiova, na nodra Kalou na tamata kece ga. Kena ibalebale se cava na ka o sotava tiko, o koya na noda Kalou kece ga. E dredre beka vei au e dua na ka? Sega ni dua na ka e dredre vua. Ke sa vosa ga buli na vuravura, ke sa vosa ga yavavala na Yalo ni Kalou e dela ni wai, sa tekivu me rarama mai, ka kece e dredre qo o koya rawata. Me vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Na rarama ni vosa ni Kalou e da wasei tiko ena siga nikua sa gadrevi me vakadeitaki keda na siga vinaka nikua. Rua ga na taro au sa vakalesuya tale tu vei keda. Vakacava? How far can you see? Cava na yawa ni vanua o rawa ni raica, Eparama? Na vanua kece o raica qori, au na solia vei iko kei na nomu kawa. Vakatekivu wase 33 tikina e 15. Me ra taukena ka tawamudu. Me na vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Vei sara mada na vanua o raica. Ena taro levu, tarogi iko tiko kina ena siga vinaka nikua. Mai loma ni veikau gauna sa maca kina na wai, sa na didi na tamata. Oti ga e tolu na siga na cabe mai na Wasa Damudamu na Isireli. Katilaki ira na gata. Baleta na vosa kunukunu, vosa mimida sa ra beitaki Mosese. Na vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Aleluya. Cava ka vakatara na Kalou? Tara ga dua na kau qori, viritaka i wai. Na vukei keda na Kalou, na kau sa viritaki tu ena veidraki ni bula cava kece, na kauveilatai sa tu qo. Aleluya. Ko ka bibi tiko vei keda meda veiwasei tiko ena siga nikua. Na kau ga ko e vakabula. Na kau ga, au a tiko na imatai ni gauna au wasei tiko kina na provision. Soli vei iko vata kei au na tamata vakabauta. Na kau a tei mai na delana mai Kalivari. Na vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Na ka taucoko mo bula kina sa caka rawa vei iko ena delana mai Kalivari. Tukuna kina o Jisu sa oti. Kena ibalebale na provision e tu qo sa vakatau tu na vakabauta. Vakabauta na ka vakayacori vei iko, ciqoma na ka vakabauta, o na qai vakalougatataki. Na vukei keda na Kalou ena siga vinaka. Vinakata kina mo, o koya sa tu cake oti. Mo rawa ni tu cake tale tiko ga o iko mai na veibula makawa ya mo rawa ni taura. Mo vakalougatataki. Kakua ni vakawelewele, qo sa gauna mo tu cake kina. Sa vakatau na vanua o raica kina. Katilaki ira na gata na veta cake, tukuna o Mosese, cakava dua na kau, bulia kina e dua na gata parasa. Laveta cake. O ira kece ga era raica, era na bula. Koya tale ga sa laveti tu vei keda na gata parasa oqo. Na delana mai Kalivari. Haleluya. Na gauna o raica rawa kina, o kila, o vakadinadinataka, o vakabauta na ka e caka kina, o bula. Vei keda na Kalou, kena ibalebale ka bibi, look and live. Raica ga, o bula. Na vukei keda na Kalou, ena vanua e vosa na vanua ga e yaco na matamu. Ka soli tale ga vei iko me nomu ena siga vinaka nikua. Ka bibi tiko na vanua biuta kina na matamu ena siga vinaka nikua. Kalou e kauwaitaka tiko. Au sega ni kila vei iko, o yau sa tukuna vakarua oqo, o yau sa mataqu sa tiko sara na bula tawamudu. Au gadreva meu rawata na bula ni uvu na davui ena siga ni lewa. Ko cei beka na tawa taqaya, ni ra soqo vata mai na nona digitaki ga, au na tu niu sa kacivi mai kea. Ena vanua au sa rai tiko kina, kau vakabauta tiko ni o baleta na ka kece tiko muri oqo, ya na kena ikuri. Iko matamu, matai mada mo vakasaqara na matanitu ni Kalou. Kena ikuri kece mo qai lako mai muri oqo. Ena vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Ena ka bibi wale ga e via tukuna vei iko, are you ready to receive God's blessing? Sa vakarau tu. Baleta sega ni ciqomi wale ga, ko na sega ni ciqomi ga e ligamu, ko na ciqomi e lomamu. Kena ibalebale me biu tani na ka tu i loma. Ka vakaosooso tu. Mo rawa ni ciqoma vei koya vakavinaka. Me rawa ni nomu Tui, me rawa ni nomu Kalou, me nomu iVakabula. Ke tiko qori so na ka sega ni dodonu mo maroroya, kua ni maroroya. Kua ni sogota na gaunisala mo vakalougatataki kina. O iko ga sogota tiko vei iko. Ni vosoti au sara, siga vinaka nikua. Yalo vinaka sara. A tukuna o koya na vosa. Aleluya. Tukuna vei keda na imatai ni Korinica wase 1 tikina 18. Ni sa ka lialia vei ira na rusa na kena vunautaki na kauveilatai. Ia sa kena kaukauwa ni Kalou vei keda sa vakabulai. Ni sa vakabulai, kena ibalebale sa sereki. Ni sa vakabulai, o kena ibalebale sa sereki. Ia kaukauwa ni Kalou vei iko ni o sereki tu. Oh, haleluya. Rawa kei au. Ia kevaka o sega tu ni sereki. Vei ira na rusa, ka lialia vei ira na rusa, ira na rusa kena ibalebale ra sega ni vakabauta. Ra talaidredre. Vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Haleluya. Tukuna o koya, ko sa via muri au, kua ni muria na lomana. Colata na nona kauveilatai, eda dua kece tu na kauveilatai. Kauveilatai, dua na nomu, dua na noqu. Ia cava na nomu kauveilatai? Kauveilatai, dua na duru balavu, e vakababa, dua ka lekaleka. E vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Kena ibalebale, na ka balavu, o iko vata kei na Kalou. O iko mo yavutaki rawa na vosa ni Kalou. Na yavu ni kauveilatai, na vosa ni Kalou. Ka o na cakava na Kalou, o na qaravi koya, o na masuti koya, o na vakavinavinakataki koya. Ya na nomu itavi vua na Kalou. Me vaka na dina ni vosa ni Kalou. Ka o cakava tiko ya ni o talairawarawa tiko na nona vosa. Masu, vakavinavinakataki koya, worship, qaravi koya. E bale prayer, praise and worship. E vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Ya na nomu itavi ena veisiga. Haleluya, vua na Kalou. E ka bibi tiko. Era ni bibi vei iko ni mositi iko tiko, e lekaleka tiko ko tiko. Ena qai rawa ni tauri rau na ka vakababa. I ke, cava? Witnessing fellowship. Haleluya. Kalou, o ira na wekamu. Nomu vakadinadinataka na Kalou, vakadinadinataka, nomu rawa tale ga ni tukuna. Nomudrau ni veiwasei vei ira na. Wasea na itukutuku vinaka ni nomudrau veiwekani kei na Kalou. Vakababa. Haleluya. Ena vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Ena ka e vinakata tu na Kalou mo vakayacora. Na ka kece na ka mo colata tiko ena veisiga. Mo colata tiko ena veisiga, kena ibalebale sega ni o biuta tu. Haleluya. Ko sa via muri au, kua ni muria na lomana, me colata ga na nona kauveilatai ena veisiga, ena veisiga, ena veisiga, ka muri au. E vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Ia rogoca, Maciu 10, tikina 38. Ia ko koya sa sega ni colata na nona kauveilatai ka muri au, sa sega ni yaga vei au. Aleluya. O koya sa maroroya na nona bula ena vakayalia, ia ko sa vakayalia na nona bula ena vukuqu ena maroroya. Kevaka ko sega ni colata na nomu kauveilatai, ya, vakaveiwekanitaki iko vinaka kei na Kalou, praise, prayer, worship, fellowship, witness, vakababa vei ira na wekada, vuravura. Ko sega ni cakava tu na veisiga, iko na sega ni yaga vei Jisu. Vosota sara. Vakavinakata mo yaga, e colata tiko na veisiga nomu kauveilatai. Qai muri koya tiko ena veigauna. Ena vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Ena bula ni Nomu sacrifice-taki iko, sa sega ni vinakata o iko mo bibi, me bibi tiko o koya. Colati koya tiko. Ko sa vakalia, ko sa sacrifice-taka na bula, ko sa vakalia na bula ena vukuqu. Aleluya, ena maroroya. Ena vuku i keda na Kalou ena siga vinaka. Au gadreva meu sa mai cava eke. Au vakavinavinaka ni vuqa na ka e biuta e loma na Kalou, sa balavu tiko ga na noda veiwasei, au kila ni sa yaga meu sa tarovi au. Au vakavinavinaka, au sa vakabauta ni levu na ka au sa rogoca rawa nikua sa rawa ni vukei iko. Mo rawa ni tekivuna tale e dua na itekitekivu vovou. Sa dede tiko mai na lako, se soti ni levu na veisau. Vakila ni so na ka se cakava tiko ni sa qai save mai, sa qai vakabulai mai. Sa sega tiko ni biuta vakavinaka, yalovinaka sara, qo na kena gauna. Kakua ni welewele, cakava tiko ga na ka dodonu mo cakava. Vakavinavinakataki koya, masuti koya, qaravi koya tiko. Aleluya. Kania tiko vakalevu, yavutaki iko tiko vakalevu na vosa ni Kalou. Wilika vakalevu tiko na nona vosa. Ka qai rawa ni wasea mo vakadinadinataka tiko na veika sa mai vakayacora tiko vei iko na Yalo Tabu ni Kalou kei na vosa ni Kalou. Rau mai bulia tiko vei iko na bula vaKarisito, na bula ni yalo savasava. Era qai yaga vei ira na wekamu. Era qai yaga na vunau ni ra raica vei keda na bula vakalou. Na vuku i keda na Kalou. O tukuna vei keda na Maciu wase 5 tikina e 16. Me caudre vaka kina na nomudou rarama, me ra raica na tamata na nomudou ivalavala vinaka, me ra na qai vakarokorokotaka na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Na vuku i keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Sa mai vakavinavinaka tiko vakalevu ena siga vinaka nikua. Otioti ga ni taro ko taroga tiko vei keda ya, vakacava iko sa vakarau tu? Kena ibalebale, iko sa cakava na ka dodonu me caka. O sa vakasulumi iko tu na kena isulu. Mo rawa ni o ciqo kina na ka ni veivakalougatataki levu sa vakarau tu. Au vakabauta ni oti qo dua na ka levu na vakayacora vei iko na Kalou. Baleta na pandemic e lako mai qo, se na mate e lako tu mai qo, dau cava. Na cagilaba lako mai qo na Tropical Cyclone Harold, ko sa mai cava, sa oti. Ka kece e lako tu mai qo, ena cava. Vakavinavinakataka ni o sega ni cuva kina. Cuva tiko ga vei koya e sega ni vakaicavacava. Kakua ni tarovi iko kina, cuva tiko ga vei iko na nomu Kalou. Qaravi koya tiko ga, masuti koya tiko ga, vakavinavinakataki koya tiko ga. Na vua ni nomu vakavinavinaka, me vua ni tebo ni gusumudou na vakavinavinaka. Ke dua na ka beta na Kalou ke tukuna o koya, sa dau tiko ko Jiova ena nodra vakavinavinaka na Isireli. Ia ni sa tiko ko Jiova, wali na leqa, sotavi na gadre, tiko na iserau ni Kalou. Sa vakavinavinaka kina vei keda na siga vinaka nikua. Ka kece da cakava, tou vinaka sara me tiko na Kalou. Sa sereki iko vinaka. Kena ibalebale sa vakarautaki iko rawa ena veika levu sa vakarau. Kena ibalebale me yaco mai na blessing levu ya me kua ni o mai cuva kina. Cuva tu ga vei koya, baleta na ka buli kece ga, ka soli kece ga mai. Cuva tu ga vua na nomu Kalou. So ni qai levu na ka sa bless-taki kina sa via wele, sa via, yalovinaka sara. Na vanua ni blessing, na vanua liwa. E sega ni vinakata na Kalou me ra tiko vakadede na vanua liwa. Na vanua ga e via vakaraitaki koya kina na Kalou. Ia na vanua yalataki sa wawa tu kina ni vou. Na vanua ni bula vakayalo. Na vuku i keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Kakua ni wele na vanua ni blessing. Na blessing sa vakarau tu vei iko nikua. Me kua ga ni o cuva kina, kua ga ni o vakarokorokotaka, me kua ga ni nomu Kalou. Kua ni veisautaka na nomu Kalou na ka e yaco tiko vei iko. Vanua ga me vakavinakataka na nomu vakabauti koya. Na Alifa kei na Omeka. Jiova Jaire, Jiova Salomi, Jiova Nisi, Jiova Sama. El Shaddai. Koya na nomu Kalou. O Jiova. Yahweh. Na vuku i keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Au sa via vakadeitaki iko nikua. Yalovinaka sara. Sa mai rogoca rawa na itukutuku nikua. Sa vinakata me daru sa tucake ruarua sara ga na siga nikua. Yalovinaka sara. Qo na siga ni tucake. Sa tucake o Jisu. O iko sa ciqomi Jisu, kena ibalebale o iko sa tucake tale ga ena siga vinaka nikua. Sa noqu masu me na vakalougatataki iko na Kalou. Kalougata na mai itavi kacivi iko kina. Kei na vanua ni veiqaravi iko veiqaravi tiko kina, se o veiqaravi tiko vakalotu, se veiqaravi na vanua ni cakacaka, se tu ga ina koro, se tu ga i vale. Cakava tiko so na itavi, na Kalou sa via vakalougatataki iko tiko ena siga vinaka nikua. Sa via vinakata mo taukena na ka a butakoca tu vei iko na tevoro na dua na gauna balavu. Na vakacegu, na reki, na yalovinaka, e butakoca tu vei iko. Kauta mai vei iko na rarawa, na mosi. Sega na vakacegu, nuiqawaqawa. Yalovinaka sara, sa tu cake mai o Jisu ena veika kece ya. Ko sa mai colata kece ya vei iko. Ena vuku i Jisu, eda sa sereki kina, eda sa lawata kina na bula. Dodonu meda vakavinavinaka, dodonu meda ciqoma, meda raica tiko. Ni me matata vei iko na vanua e cava kina na ka o raica. Vei sara mada, how far can you see? Au sa raica sara tiko na itikotiko vakaturaga. Na liga imatau, ko dabe tiko na Jisu. Haleluya. Au vinakata tale ga meu na vakaivotavota ena dua na vanua e tiko kina. Au gadreva, au vakadeitaki iko se vei na vanua au sa gadreva tiko mo raica. Sa vakatau tiko na vanua o rai kina. Na veika tale ga o na taukena, o na rawata ena siga vinaka nikua. Baleta na tukuna vei keda na Vakaibalebale wase 23, tikina e 7. Na nanuma ni tamata e lomana, sa vaka kina ko koya. Kena ibalebale na ka qo o vakananuma tiko kina, ka qo o sa raica kina, sa tiko e lolomamu, ena vanua tale ga o na yacova, na vanua tale ga o na rawata. Na vakalougatataki kemuni na Kalou, kalougata na siga nikua, na siga ni tekitekivu vou, tekivu tale eda sa mai yacova. Sa loloma vakabibi sara tu yani, keitou sa loloma tu yani vale, ki na veivanua duidui e voqa tiko na nomuni vosavosa nikua. Mai Viti kei na veiyasai vuravura eso ni tiko kina, ni vakarorogo tiko mai. Keitou bulabula vinaka tiko e vale. Keitou nuitaka tiko ni na vakadewataki, vakadrodroi tiko na uciwai ni bula. Mo ni na lai vakila tale ga na vanua duidui ni tiko kina, na vakacegu kei na veivakalougatataki sa kauta tiko mai vei keda na Kalou. Ena siga ni marau, na siga ni qaqa, na nona tucake tale ena siga vinaka nikua. Tamai keimami na neimami Kalou, vinaka vakalevu na siga edaidai. Vinaka vakalevu na rarama ni bula vakalou ko ni sa vakasulumi keimami tale kina vakadua ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nodra bula mai na veiyasai vuravura era tiko kina. Vinaka vakalevu na nodra bula na veiyasai Viti era vakarorogo tiko mai. O ira sa qai tiko vakadua, o ira sa dau vakarorogo vakavuqa tiko mai. Keimami vakabauta na Kalou ni sega ni vakacalaka na veika keimami sa mai rogoca. Keimami vakadinata ni dua na kena, dua na vu ni neimami rogoca, sa i koya me rawa ni keimami na vakayacora kina e dua na ka, me rawa ni wali kina na veidraki dredre, draki duidui, draki ni dravuisiga keimami lako curuma tu edaidai. Draki ni tauvimate, keimami na tucake rawa kina ka vakadinadinataka tiko na nomuni cakacaka mana veivakurabuitaki. Ni qai vakalougatataka na Kalou ira kece era cuva sobu, era masuta tiko na yacamuni ena siga vinaka nikua. Me ra vakila na siga nikua ni sikovi ira tiko na nomuni vosa. Talevi ira tiko yani, ni kauwaitaki ira, ni gadreva mo ni vukei ira ena veidraki duidui era lako curuma tu ena siga vinaka nikua. Sega ni guilecavi ira na Kalou, veivanua era sotava tu na dredre, era vakila tu mai na bibi ni tauvimate oqo ena nodra bula, na COVID-19. Na veiyasai vuravura cava era tiko kina na Kalou, nanumi ira na veiqaravi na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na yalo ko ni solia vei ira, ni solia tu na nodra bula na Kalou. Na vu ni kena lomani, kauwaitaki tu na bula ni nodra bula o ira na luvemuni. O ira na nomuni na bulibuli tale ena ligamuni me ra vakalesui tale ki na bula vinaka, me ra ni marautaka na veiqaravi ko ni veiqaravi kina vei ira ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na yalo ni sacrifice, yalo ni soli bula. Vinaka vakalevu na yalo na Kalou ko ni solia vei ira, vakasulumi ira kina na Kalou me ra qarava rawa tiko na nodra itavi ena siga vinaka nikua. Ni veivuke tiko na Kalou. Kau laivi na yalo ni rere, na yalo ni taqaya, soli vei ira na yalo ni qaqa, na yalo ni gumatua kei na yalomatua na Kalou, me ra rawata tiko kina, me ra tucake tiko na veigauna dredre era lako curuma. Kau laivi na veiduidui eso, kau laivi na mavoa ni yalo, sereki laivi, cavuraki na wakatu ni mavoa, ni rere, ni mosi na Kalou. Me ra vakabauta tiko na Kalou ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ko ni kaya tiko na Kalou ena nomuni vosa, ni sa i kemuni na nodra Kalou na veitamata kece ga. Ko ni sa sega tale ga ni dredre vei kemuni e dua na ka. Vinaka vakalevu na Kalou, solia vei kemuni na yalo ni vakabauti kemuni. Keimami na qarava rawa tiko na cakacaka ni sa kacivi keimami kina e iotioti ni gauna oqo. Ni qai vakasukai keimami vata na nomuni vakacegu kei na nomuni veivakalougatataki. Yaco na bula vinaka, yaco na qaqa, vakarokorokotaki na yacamuni ena sota, sota qaqa, ena veiwasei vinaka keimami veiwasei tiko ena siga levu edaidai. Keimami qai cuva vata ka masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Amen and amen. Hallelujah. Aleluya. Aleluya. Vinaka saka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Vakavinavinaka vakalevu ni rawa niu bula moce keda tiko ena veitukutuku eso ni noda iVakabula o Jisu Karisito. Sa noqu masu me na gata marau na siga ni tucake tale. Da sa mai donumaka tu nikua. Sa loloma vakabibi sara tu yani vei kemuni yadua sara, nomuni dui matavuvale. Sa vakabauta tu ni dua na macawa vinaka, dua na itekitekivu vinaka tou sa mai tekivu kina. Ni cava na dredre iko lako curuma tiko, na raica kina gaunisala cecere sa via laveti iko cake na Kalou. E dua tale na kena ivakatagedegede. Mo rawa ni voleka kina nomudrau veiwekani vata kei koya ena siga vinaka nikua. Vakalougatataki kemuni na Kalou. Vakalougatataka na itavi duidui ni qarava tiko. Kua ni cegu oca.